dom hain, tan airge nó an Atlantaigh, just fear tábhacht le haid mothúcháin cuma. Tá negative ions in san uisce agus sin an rud cearann le daoine cothromaíocht oil, mar tá positive ions a gota agus nuair bhfuil na gcothaíonn na chéile just mothaíonn tú níos peaceful nuair ag mar sin. Tá do lá a gcónaí níos éasca nuair thugann tú amach sin uisce, cos tá rinne tú rud má nó rinne tú rud deacair. Tháinig mé ar ais go banúireann cúpla bliain ó shin just chun cuasa cócrocht a dhéanamh, agus sais an plán a bhí ann ná chun an cuasa críicniú agus dul ar imeacha go New Zealand, ach sais nuair just bhí mé ann nuair bhí na 3 mí hart, ní raibh mé géirí fágant. Tháinig mé an seo ar dús, le haid an airge, le haid an surfáil ach ceapan tar éis sin dá mé sais le haid na bhíní bhfuil an seo agus ceapan yes, tá a chrí a banúireann inis. Táid ar trásríide, táid just a géirí cúpla sais feamna áil, ní féile ceim mar seo ithe ach seo sais nuair dí bhfuil mé ag fécinn le haid. Má maithíonn tú nach bhfuil an uisce ceart leir, ní féile an feamna ithe. Níl mé géirí an méid sin a thógáil. Kinda áte déanann an sushi nuair ligean arnta bíonn an ceann seo acu is salad. Tá an tíide ag teacht, so just caiim ar ais go dtíon bacchus leis. Seo céim de kind of an idir is fearlam, so tá sé ón leabhar a thug mé amach gábhlín ó hin, so bhí mé géirí sais rud lán de just gan gluten dhéanamh, so an céin seo ná an Irish Mammy's Approved soda bread. Nuair thug mé an céad loaf de máthair bhí si beagnach a cuioine, mar bhreabháir le hí go raibh sé mar fear arán de gná duna cín gan gluten, tá like just hitin siad as a chéile agus ní bhíonn mar an blasáin, so is fearlam an idir seo. Rud a bhfuil muid go déanamh inionad an feamna úsáid a bhí muid áil níos lua ná ceann trimma úsáid, mar níl cad a gcuin cíne úsáid kind of dear chun trátha sé kind of iglinn an bhlí. Tá sé do slige comma, so yeah, tá sé probably like beagnach ón áitmáin géine ach tá sé trimma heamach, and then an bailach úsáid a muid in san idir, nó is féile leat é úsáid inionad an talam. Mothíonn tú go hinnta. Even man bhfuil sé le snábhal bhfuair just chun kind of léim isteach, scráid beag, agus just, mothíonn tú go hinnta. Nuair atá an feaman ann, níl blas láidir ach, tá sé just like is féidir leat beaganín den sáil an sálan áil ach sin é.